Una welcome o. Late night show, Wazobia. Na so, na so. Una welcome, una welcome. Okay. So this week we go make too much brain because we don start every on a very, very splufic and a wonderful way. Yes. Hey. Anybody wey dey go through him Surulere moment, you will leave that area and go go to your promised land. Amen. Yes, sir. Amen. Take it. Oh, from your Surulere to your Lekki. Oh, you see it now. You see it now. Yeah. Surulere, oh, to Lekki. Lekki. I receive it. I receive it. I take it. I take it. It is mine. It is mine. It is mine. It is mine. Receive it. I receive it. Take it now. Take it. It is yours. Ooh, yeah. It is yours now. Oh. As usual, ladies and gentlemen, my name is Norma Norma Ogbolo. Agbala. And on the wheels of steel, my guy, my G, DJ Easy B. On the wheels of steel. It's Mr. Incredible. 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 The most wanted DJ. DJ. DJ Easy Beats. All right. So thank you very much, ladies and gentlemen. How everybody dey? Beautiful weekend. Easy, how your weekend go? It was splufic. Very on point. Yeah, very, very on point. Wonderful. Very My own self make brain. I take out my time, take a rest. Even though the work self been dey there, but somehow we just rest. We have some other work wey we do. Yes. But at the same time, we come gas to rest. You survived. Yes, yes, yes. You know, at the end of the day, you conquered. Yes. It also just enter my head. I will survive. I will survive. Some people try to just frustrate me this weekend, but e no work. You understand? But anyway, God pass them. Okay, but today, as usual, our Ginger Monday, we go give una enough spirit, enough motivation to make everybody feel very, very wonderful about themselves for the week ahead, and of course, for the remaining part of this year, 2015, because it is not over until it is Until it is over, yeah. And so far, we don talk about many, many things. We come from, you know, when we talk about men, talk about women, when we talk about ginger, about yourself, how you go take find purpose for life and plenty, plenty things. So today again, our Oga Dapo Banjo, D'banj himself, go follow us relate on top the show and give us some more brain on top every area. But before we enter that level, we'll first do our koko of the day. But also before koko of the day, we get our pose 101 to first run. Easy, are you ready? We good, we good, we good, we good, we good, we good. All right, so pose 101, ladies and gentlemen. Ah! Wọn bí wọn. Anybody. Anybody. We dey here, we dey here. Nothing dey happen, nothing dey happen. All right, so no go anywhere. We dey come back now, now, for every to take start. The late night show, Wazobia, the night father dey here. No go anywhere. Easy. say I go die out. Whether you like it or not, I go dey cash out. Easy, Kabajere. Abdul Karim, Nigeria, everything. Oh, yeah. Oh, Nigeria, no jaga jaga, nothing go scatter scatter. After Idris sing this song, eh? He throw in the towel. After he sing this song, Oh, yeah. Oh. Career press am. Yeah, say, Baba, collect that towel. Then you tell them, eh, Obasanjo, he say, "Wos, oh, get her." Enter house. Enter house. Na there 50 Cent fight come enter. Everything just Everything just fold up. My brother. Mota, I hear say he dey do bouncer for. Ah, Jagaba. Any which way, but Idris don dey come back to the scene again. Very, very well. Very, very, very well. Now one of the men that will also change music for this country. The guy try, whether we like am or not. I dey tell you. Whether we like am or not, he worry everybody. Mega jigga nigga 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 jiggy day. I tell you. Mega jigga nigga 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 guitar. Mega, that year. What, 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 what? From nowhere, Rugged Man come out, poor, scatter everything again. Biggie, biggie. Eh? Anyway, all of them still dey the industry. But some other wizard, they come dey now. They ice spray, say, my, they worry the full world. Mode 9. Ikechukwu. Where dem see? Where una dey? Where una dey? So we dey wait for una. We believe una. We still believe in una. All right. So, ladies and gentlemen, at this point in time, we go enter Koko of the day. Make I tell them the Koko. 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 Make I tell them. I say make I yarn them the Koko. Make I go yarn them. Make I tell them the Koko. When you see woman wey you like, you just use the magic word. You go say, Oh, okay. All right, Koko number one. Bang out. Big, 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 big. Yeah, me. See that? You see, sometimes when you dey purge. Yeah. Make I not talk. Some people dey chop for house like this now. Before I go talk, the one wey just make person spoil face for the base wey dey chop. Now, Koko number one now. Omoni Oboli, this our Nollywood actress, but now na filmmaker too, producer. Okay. She once in a while she dey direct too, you know. And recently she just bring out one particular movie where they gonna do the premiere and every. This particular movie wey she just carry come, wey they call Code of Silence. Code of Silence. Code of Silence. The movie talk about, you know, things them like rape and other things. Okay. So for one kind small discussion, they gonna discuss with her. She gonna talk say, say every time when they talk about rape, people mind always go women. Everybody mind dey always go towards women side first. Say make dem no too think am like that o. Say men sef, they dey rape men sef. Say for this world, na just say most men no too dey yarn the thing. Own, yes. You understand? They no too dey yarn the matter. Then they come out, come dey talk am based on ego things wey men get. Yes. You understand? Say most men sef from childhood, they rape them. They assault them. They assault them. They molest them. And all, as far as no be wetin you do with your clear mind, na rape e be. Of course. So even some young, young men dey wey house girls don do things with, wey one auntie or the other don do things with, or one adult don run some kind package with, wey as pikin you no suppose dey, you know, involve for that kind level. You understand? So she come and come talk say even ladies dem wey don experience this kind thing for their life by force torchlighting, make dem try their best, make dem come out, make dem no just, you know, lock up. Keep quiet about the whole thing. Make dem come outside, come dey try talk about the thing, you know, because stigma still dey one kind. Somehow, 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 you know, when it comes to that particular issue. But say make I beg, say she dey try encourage women dem with this movie. Say make una try come out, come speak, get voice, no yarn. Some of the people dem wey dey, some of the many people dem wey dey celebrate today, some of the ladies dem wey we dey celebrate today, most of them are victim of rape. Yeah. You understand? Most of them are victim of rape, and one way, they turn out to become better people for the society because the thing no affect them. So you sef wey dey watch like this, say one way or the other, the thing affect you one kind, one kind. No let am affect you for your brain. Yeah, e don happen, e don happen, but e don pass. But at the same time, for the men dem wey dey outside there too, yes, you know, Easy. Yes. Una bin get house girl when you dey grow up? Yes, e be dey. Una house girl do you anything? No, just we dey. You know, say we no dey too dey together. Like say house girl, you and house girl, we dey always dey. You know, just gather like that. Okay, but any auntie do you anyhow? No dey do this thing. Any auntie do you anyhow? No, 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 no. But you know say, e get the way you go take dey grow dey come as small pikin. You go just smart for your mind. Na you dey in charge of some certain things. No, but you say that time, even that time, even if any auntie do you anything, for your mind, you dey for your mind, you dey flex. You dey flex. But na molesting. Yes, yes. Na molesting. Yeah. Somebody just say, "I enjoy am." Na molest dey molest the pikin though. You understand? But any which way, any man wey dey watch us like this, you get your own experience. Share with us on top Twitter at W Late Night Show. This man, I like to dey read all those things well, well. On top Twitter, share with us your own experience. All right. So, koko number two. I'm in love with the coco. Yeah, talk now. You stupid boy. All right. Now, for all those people that dey always do married men or women, wey dey always go office, go dey form, maybe you get husband or you get wife, or you get serious committed relationship. You come go your office, or maybe I no even say just office, or come go just some other parole for corner. You get? Shine your eye, because partners these days don dey clear their eye too much. Okay. Your partner fit just dey faster ahead than you. Now this woman, oil worker, na her husband be. The husband now, the woman name Amy Maxwell. Okay, make I start like this. Her name na Hal Hanlon. Okay, the man name na Mr. Hanlon. Mr. Hanlon, Mr. Hanlon. Him wife now just come find out say e be like say the husband dey get some kind torchlighting things with one of him fellow workers. Okay. The husband now dey work for Shell. Okay. Him fellow workers say dey work for Shell. Okay. So she come look say, say, well, no wahala sha. Say she no go raise alarm. Say, but one day, the God wey she dey serve go reveal everything. Yes. No be one day o. She just do, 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 do. And she come across video recording wey the husband, na the husband be that, wey the husband record himself and another babe. Na the baby this? Na the woman be that. The husband record him torchlighting activity with this very girl, with this very chick, wey be him fellow worker for phone. Na the wife come see everything. Like three different recording. Three different recording o. Na the woman say, "Eh, God has finally revealed you." The woman no talk o. She just go all him contacts for WhatsApp, for phone, and email. Send all of them the video. Send everybody. Say, "Una watch for your viewing pleasure." And they get one small little, one small pikin for your viewing pleasure. Omo, na the full contacts, the guy full contacts, all him email people, him work people, him everybody for office, they come see the full video. You don ruin the guy o. He ruin every. They sack the two. They sack the two Shell workers. Oh, based on work things, so based on work, he go spoil name for big boy o, Shell. Because the thing come, Shell na big boy. The thing na come go viral. E just comot for email, comot for contacts, WhatsApp. Just enter internet. Enter internet. Oh, the guy come dey trend. But I wonder why I never see am. But yeah, now the guy work everything. He say, Don go. Say na her own way. You take sure and say never in your life wey you go think say you wan come cheat on me. Ah, but that woman go too far now. Ah, na to you. Easy Beat. Na to you. Some people now feel dey say, okay, make I turn around to you. Your wife, God forbid. Your wife, God forbid. God forbid again. Yes. Come dey run parole. Yes. Maybe with me. No. For example. God forbid. God forbid. You understand? Wetin you go do? Eh, but no, trust me o. There are more better ways to handle the matter than to say I can go carry and give everybody. Wait first. You say this one you talk say there are more better ways to handle it. Better ways though. Okay, like because, okay, now see am. As you send the picture now, whether you like am or not, yes, e be like say part of your body is still join that picture or that video wey you send. Ah, some people no send o. Maybe the man don dey do the thing dey come since. The woman don try, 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 no catch am. Now you see this one, and maybe they don quarrel, quarrel reach where other people dey. The man come dey do say the entire Shell come see am. Ah, no. Send am for the full squad. Ah, nah. Anyway, how you feel about this particular woman move? You feel say she too go far, abi the man deserve wetin she do to am? Tell us on top Twitter at W Late Night Show. May we hear from your own side sef. All right, so lastly, koko number three. I'm in love with the coco. Okay. Christiana Bosbe, 33 years old teacher for Obodo Oyibo side, that side. And now police don arrest am. Easy Beat ask me wetin she do. Say wetin happen. One 17 years old student wey she get. Wey she dey teach o, yes, for class, you know say she be teacher. Yeah. Wey she dey teach, dey teach, dey teach, dey teach. E no tey, she come invite this boy come her house. Oh, no. Start to dey by force torchlight this boy. Oh, no. By force o. Oh, no. No be say, I no go call am by force torchlight. Eh, just you know, but the boy na underage. Underage. So you go dey lalovio with this particular boy. That word dey sound somehow. But the lalovio things. But you go understand wetin e mean. Yeah, of course, of course. Like, eh? You go dey form, so police now don chook eye inside the whole matter. Say why? Say why? Why this teacher, 32, 33 years old teacher, go dey involve with 17 years old student? 17 years. For why? Why? Eh? Say, but like we talk earlier, for that 17 years old boy, I dey flex, enjoy, he dey flex, yes. I dey chop old meat. You know, me and teacher, they don try us. You understand? Dey chop correct old meat. But at the same time, hey, na teacher be this. Ah, and she come fine o. Oh. Where the boy? Where the boy? Eh, I wan see the boy. Na the boy me I for like see. I wish we see the boy. Wey you go put your face for there. But number one, shebi the boy complain? Eh, no, he no complain, but na underage. Okay, based on law. You understand? So they dey try protect the boy face. You get me now? You say the boy na like 19 years old now, no go hear am. Because actually, but this one na smallie. He never reach 18, so na problem na the woman don put herself so. Because now they come dey say whether the woman don go dey torchlight other students dem wey she get for the school. Before, you get? Career, everything don go. Maybe na emotional problem. Shebi men dem no dey that place where she dey. Yeah, you know say some men, no be lie, sha. But this one na innocent boy. Some people like smallie o. Some people don't like smallie. Innocent. Some people like innocent. Say na, I was the first to pop a cherry. All right, things happen for this world. Okay, but tell us your own views, how you feel about the whole gist wey don carry give una. Unto say raping things by force torchlighting things. You be man wey dey outside there, you get any experience, follow us, gist your own gist on top Twitter. And at the same time, that woman wey send the video of her husband give all him friends, him colleagues for office, and of course for email. How una feel about the thing? The woman go too far, abi the man deserve wetin she do? On top Twitter, give us your own gist at W Late Night Show for Twitter, and then we go relate. All right, so we dey come back now, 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 now. No go anywhere. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.